ສະໄດນະທ່ານອ້ອມຄົນຍາສໍາລັບການມາກັນຊັ້ນແນວສະຕຣັກເຈີອິດສະເປີດຄະເອດຂ້ອຍມີຊັ້ນແນວຫນຶ່ງຍຈີພິສາອັງກິດບັນທາຍថ្ងៃນີ້ຂ້ອຍມາປະກາດຊັ້ນແນວໃໝ່ສໍາລັບຈົນຈິດຄ້າຍພິສາກໍແນວໃຈກະຕິອາດຈະສຶກສາປະຖາມສະຫວັງຢູ່ໃນຂອງຊັ້ນແນວນີ້ຂ້ອຍມັນຈະຕົກຢູ່ຫນຶ່ງການດີຊາຍຄືກົມມີນໍາປີຄຽງໃດຕັ້ງປີປີຕັ້ງປີຄຶດລະຫົດດອຕຣັກເຈີເລີບາດ ឥឡូវយើងតទៅជាមួយនឹង transform and preframe បាទនេះគឺជា terminology ដែលយើងត្រូវសិក្សាកាលណាយើងសិក្សាពីក្រុមគុំពីអាគីទាំងមូលយើងតែងតែចង់ដឹងឯងតទៅជាមួយនឹងប្រភេទក្រុមគុំហ្នឹងថាវាsphere or non-sphere បាទsphere non-sphere គេនិយាយនៅក្នុងន័យ deformation បាទពាក្យនេះន័យថាវា វាស្វែងហ្នឹងចង់សំដៅទៅលើថាតើវាអាចទទួលអតិពលពីក្លូបអូអេហ្វិកដែរទេបាទមានថាវាមាន deformation plus men នៅខាងលើហ្នឹងទៅមានបម្លាស់ទីនៅកន្លែង node ហ្នឹងតើវាមានអតិពលមកលើstructure យើងដែលត្រូវគិត pivot traffic ចូលដែរឬអត់បាទអញ្ចឹងបើ structure យើងទូទៅវាតែងតែងាកអីវាមិនអាចថាមិនងាកសោះដូចក្នុងទស្សន័យទេ ក៏ថាវាងាកក្នុងទំហំប្រព័ន្ធណាដែលមានឥទ្ធិពលចូលបាទសម្បីតែ ទៅពេលដែលអ្នកនរគ្នាមើលទៅគីមួយមើលទៅហ្វ្រេមមួយគឺមើលទៅឃ្លាំងមួយដែលមើលទៅឃើញមានវត្តមានបាទវត្តមានរបស់ប្រព័ន្ធប្រេសិងប្រព័ន្ធដែលយើងដើម្បីទប់ខ្យល់ឬមួយក៏ប្រព័ន្ធទប់អេឡិចត្រូឡូតបាទប្រឹងបន្ថែមអញ្ចឹងទៅសល់យើងសន្មតថា ដោយការមើលមានវត្តមានរបស់pressing system ទាំងអស់ហ្នឹងអត់ខោវ៉ូស៊ីវ៉ូឬមួយក៏ពពុះអេក្រេសិងហ្នឹងអត់អញ្ចឹងនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌមួយទៀតក្នុងលក្ខខណ្ឌមួយទៀតថាបើមានពពុះអាហ្នឹងតួយ៉ាងហោចណាស់វាអាចយក តែយើងឆែកមានបណ្ដឹងក៏ឆែកតាមគោលការណ៍នេះវាមិនវាក់ឆែកបាទវាមិនវាក់ឆែកយើងនៅមានវិធីឆែកផ្សេងទៀតហើយងាយជាងវិធីទាំងអស់ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាមើលមកពីយើងដើរចូលទៅគីមួយម្ល៉េះឆែកខាងលើហ្នឹងឃើញមានខវអញ្ចឹងខវនេះទៅជាសីវសីវមានបួនទិសកាលណាហៀបសីវបួនទិសនេះវាអេហ្វិកធីវបាទវាជួយទប់តាមបួនហើយវាអាចមិនឲ្យស្ត្រក្ចឺយើងវាថូសិនរីទ្វី ជុំវិញខ្លួនវាតែបើអ្នកនរគ្នាអត់ធ្វើចឹងទេវាតាមសីស្តឹមនេះវាអាចកលែងខវវារឹងប៉ុន្តែកលែងផ្សេងទៀតវាអាចទ្វីជាពិសេសតាមសកគៀនគៀននេះអញ្ចឹងនៅពេលយើងអាប់ឡាយឡងវិញនិងវិញរបស់ចំហើយវិញតាមអតិថិធានធ្វើឲ្យស្ត្រក្ចឺយើងរមួរបាទអញ្ចឹងសីស្តឹមនេះពេលខ្លះយើងត្រូវមានសៀវវរប្រឹងនៅខាងក្រៅទៀតដើម្បីទប់ស្ត្រក្ចឺទាំងមូលកុំឲ្យវាងាក បាទសីស្តឹមនេះយើងធម្មតាយើងគិតថាជាសីស្តឹមដែលតែងតែមានព្រោះអីយើងត្រូវការចរាចរណ៍ឡើងបាទសីស្តឹមនេះយើងអាចមាន
hay dương ai bật thay bộ châu nia của rất là lò mà à nó cứ chỉ cao bài trái tới 8 ca mười khởi thì mười khởi nhớ như cái thao vị trí tổng structure đấy nan sway và tới bấm nai trái chứ không xong được chết cứ bị off secret đi và dương thời cao kẹt nia rô bằng secret ấy sum rap ni cái chi vật quan pressing expressing mà dương tay được khởi biết first map steel structure mà map cùng cùng đáy cứ dương phở của nắng ta dương mưa tạm chợt đáy thì dương ai phở bị ban ót dương ai chưa hiểu tô có phép xây phở bạn vì pru hở vì khá dương bắt đi tăng phụ bị tăng phía dương mình ai đặt nền đang bán dương hậu thì tăng là đã dương đặt bàn tới hơi à phụ ra sinh nắng của đôi khi là chân này ta có phép là dương ai trả bàn và anh ấy dương mưa đó no pressing dương khi ở kia phải dương nhắn vì ở miền pressing ở miền ấy thì vì miền tập frame column ấy còn là trong này chạy nó những cái thao viết chia chia sway frame anh ấy cái chia nan sway frame và này cái chia structure thằng mũ và mũi pi bay buôn phèm và structure mai giống bộ và phụ structure giống hay ở miền chỉ core wall ở miền chỉ ấy thì chỉ đá dồn còn nó hiệp tật so hay năng ất thôi mà nà và cái này bây giờ đi giá nhưng phạt ất trao hay dương ất đi giá ất chỉ pressing system này và đặc biệt là những design thì những model ta cùng cùng trong khan một khan show thì đôi chỉ ta so thân nằm long xe được ai mình sẽ đá thôi ban đặc niệm model sẽ đá với thưa giờ tập quan làm đăng ở kia vì hiện o chấm phù lateral deflection và những ở model sẽ đá show thì vì ai deflection horizontal for horizontal deflection vì lùm nghĩa tam tiếp đây vì ai đang thông chiến những mũi chìa cứ chia clarification by on lateral deformability và cứ chia bằng này chạy đập ai từ lư deform nó cứ chỉ gồm hồ trung trì rưu mùi gồ và dương dễ bị nốt cứ chỉ ca đập placement mê tha vì nốt nó vì rế chạy bị tì tăng đàm vì mình nơi không tì tăng đàm mê bà tì tăng thật nơi có nơi sôn sâu nhớ à nốt nó cứ vì phát tì vậy và cứ bấm này chạy ai tự lưu một nát tí rồi bỏ cho anh bỏ nốt nè nhưng cứ cái bánh chạy là viên sway hay năng non-sway frame nè cứ sài tự lưu lateral stability mà cứ chia làm năng phiếp bỏ kia tầng mù và kia tầng mù lateral nít cái lateral stability cứ chia bị đã kênh dễ specific tầng đó cứ stability lateral thiệt bà lateral mình thà bị chấm hiên rồi mũi bị bản chương trình bị cho biết hay lateral phó bọc bị chấm hiên với thừa ấy viết cả tre tới chấm hiên mà và sân chia chương trình bị gravity mình thà tiếp tục mau bị lừa chương ở tiếp viết cho cầu và phụ này chúng ta lựa ở tiếp viết rồi tới kháng chấm hiên ấy second order effect và second order effect cứ chương ran thom đã chương ran được trong linear elastic những cái chi phơ order effect cho nên mình sẽ cần order effect dương sắp xa từ lưu này từ lưu một lát tì của viên năng một lát tì phần nốt mùi năng tại vì mình một lát tì và phần ná dương mình chẳng được thiệp mùi nằm bây cũng nói thả một lát tì nâng thời kết sẽ cần order effect cho mà dân cả nà mình sẽ cần order effect cho cứ viên năng một thang từ lưu bending moment hả bà hay năng see action cứ viên thông chuyên môn và ok con sắp đặt nè ok đi ok con sức đấy nè ok nè anh lấy dùng mà to trong chúng nó second order effect và nơi trong chúng nó second order effect nè cái này dạy pi second order effect cứ thỏm đá structure dưỡng là pi đài vệnh đài vệnh đài slender của vi mình ở tiếp tục pi second order effect đấy. Hơi xem nhập bộ sway năng nắn sway còn đặc biệt khâu liên tha effect phổ biến ấy. Anh ấy kết tại article phó slide này về châu thì xem nhập nắn sway. Đặc biệt xem nhập bộ structure sway vì thế kết article displacement về châu mà toàn thì và chẳng thua ở article với cạnh là thống thua ở moment và time hơi chỉ mới xíu của cạnh thống vì khá là một thái như ai cũng nói mũi chụp bi rồi còn mũi chụp bay
chúng vì lại cần đặt ra tiết đó cần là gì ở bàn cái tập phụ affect năng chỗ vì thừa ấy tập chờ những việc khóa và khóa những ở design group lại khăn cầm láng hay xem đẹp cả design tam đấy như là miệt thì hồ này hàng cầu và tầm bảy bài trái hay năng rồi affect phổ biến và anh ấy classification anh ấy riêng tại tôi mới giờ lateral deformability năm square frame và cái gì tại tôi mới displacement này mlati vì đấy riêng về pin mlati node trong modeling từ được không ở cả phía cùng cúng là bây model ba làm mỗi dân tại cả pin node và node hàng đá mà node node hàng trồng nốt đôi chi chấm nốt và chấm nốt chọn là viên cọt là viên ngầm nặt khả lầm nắng và chính như thế chai mưa tha internal force nó mô món này vì à cháu bà cả này chỉ nắn sphé bây giờ chạy khi nắn sphé chẳng hà ở tipul phi đề ta để xa thay cái lục bộ phạch nó cứ dừng à cháu bạn mà chẳng như cái tài lục hộ phạch phổ viên tớ lên đến đây về cả nhà cá những cái tập bút lên đến đây cho mắt bạn này những về đạo miền vọt từ miền đó pressing system sphere frame và cái na displacement là tì về những miền ở tập pole và miền ở tập pole chạy ở tập pole mà lừa cầm lăng hàng khăn ông cầm lăng hàng khăn ông những dùng đợi từ lừa màu móng và dùng màu móng dùng nọc cho nắm là vì màu móng dùng ra nọc nông first order analysis hay là màu móng dùng cất phi đặt ta phích chỗ vì tầm lấy khó khăn nếu việc được khăn nếu tí phi đặt ta phích vì càng là thông chuyện vì tầm lấy xí của ạch xe khăn nếu còn việc xe khăn nếu tích đá là xoay từ lưu structure dưới là xoay từ lưu element vào dưới và anh ấy đi option là comment vào tầm biến là bỏ bỏ tục lâm đăng cho là rưu mới có bỏ bỏ pressing system đi vì ạch tục lateral force mà có tục bọc màu bị chấm hiếm hay có việc tụt phù hợp chỉ được cho riêng một cái size micro riêng một cái bộ tụt xem xét để ai tiền thật chơi riêng từ tám từ chấm hiếm và anh ấy cứ chia các cái này đã bắt từ tám zero code cái gì đã tồn chỉ mới đang imperfection và general imperfection geometric imperfection giống là chương bài chạy với chụp pì tại tôi mới structural system imperfection thứ mới của member imperfection cái này JP structural imperfection JP global và global là structure với vị nghĩa structure với việc xong bộ nọc cho những việc ở nơi trón này vị nghĩa tầm lại nghĩa nâng bàn phi mùi nếu cái chị A1, A2, A3 cái chị bật túc 8 cho mùi mùi và chuyện còn vừa đang xe về đẹp lại lâu đang bật túc thêm xe cho mình tham cho và chắc như ban mông mùi mông lùng nghĩa mũi mà đã tầm lấy cầm lăng đại dương tầm lấy nữa cứ với man thì mùi nằm mông phí cũng chỉ mũi cầm lăng tam chọn hơi dùng một bốc ấy ở kia triệt bàn phần đằng bà dương đại từ mặt đây là kia triệt chẳng nghe cứ concept là ca anh lại sẽ đi sang cái đúng cũng cứ trừ cá bầm lại chỉ cầm lăng ấy xem nhập local imperfection rồi có phía mặt trong bọc cửa một cốm rồi element dưới nó cứ viết miễn deflection is row mùi chứ deflection is row nó viết sai tạm cột anh ấy nhưng bắt đầu từ lời cho rộng cột mà ta chạy sai vào bộ AISC hay năng ACI concept vì hiện tiền khả mà ta formula mình đổi khả nếu không lẽ khăn đi nhưng chạy trên geometric imperfection và geometric imperfection nhưng ai bên chạy với chỉ phí và như system hay global imperfection hay chỉ mới đang local imperfection anh ấy cứ chỉ global imperfection cứ à kia tầm mũi của việt triệt này chạy đáy nhà kia dưỡng những thương bàn tròn lỗ thì nếu không cả anh lại xí khi tới son là mod cơ thà à tía triệt nông môn một nghĩa mùi và chỉ là nghĩa phí chẳng là mây ở ban môn một nghĩa phí nhưng tới apply cầm lăng đã dấu phí nhé dùng con S với SP F mùi mà cứ chỉ cầm lăng tam chọn cứ chỉ thùng ngôn tam chọn mùi mùi nhé cứ dùng apply mà thử ấy vì định những trend đến môn phí của này
บ่าได้รูปสมมุติគេអាចគណនាបានអានេះគេអាចជាផ្នែកមួយនៃរូបសមមុតដែរមានរូបសមមុតពេញនៅខាងក្រោមបាទជាទូទៅតម្លៃនឹងយើងអាចអាប់ឡាយវាជាគេហៅថាជាប្រភេទnational load បាទnational load ជាងអាចអាប់ឡាយបានពី 0.2% ទៅ0.5%មកសមមកសមមក0.5%នៃនៃបន្ទុកដែលមានទិសដៅតាមក្រាវីធីឡូតបាទមានឌីឡូតហើយនឹងឡាយឡូតបាទយើងអត់គិតថាវិញនេះយើងគិតថាបន្ទុកដែលមានទិសដៅតាមក្រាវីធីឡូតអញ្ចឹងមានថា 0.2% ទៅ0.5% នៃអ៊ុលធីមេតឡូតកុំបីនេសិនរវាងឡាយឡូតហើយឌីឡូត តោះមកគឺយើងយកមកបុកចំណោតមួយមួយតាមជាន់បាទដូចផ្សំផលជាន់មួយហ្នឹងឌីឡូតឡាយឡូតមានប្រហែលជាផ្សំហៅមកឃើញរីអេកសិនវាហើយបន្ទាប់មកគឺយើងយកមកអាប់ឡាយតាមជាន់មួយមួយមួយបុកដែលយើងអាចបំលែងវាពី 0.2 ទៅ 0.5% នៃផ្ទុកសរុបតាមជាន់មួយមួយហ្នឹងហើយយើងមកបុកវាវិញឲ្យវាត្រេតបានមុំប៉ុណ្ណេះបាទវាជាអេគីវ៉ាលិនក្នុងការអាប់ឡាយតទៅមួយនៅស្នូឡូត បាទមួយទៀតសម្រាប់member imperfection member imperfection នេះគឺវាអាស្រ័យតាមកូដដែរពីពួក AISC ឬមួយក៏អាស្តូ imperfection for member វាវាយក chúng được biết được dương kẻ này đã vô member imperfection nên tầm lại mùi lửa được chỉ bởi hà chẳng rồi mùi cầm rồi hà chẳng chẳng vì thua ở miền ở một màu một thang càng trán mà chỉ mưa tới đi không lẽ khăn để dương apply mà cứ tắc chờ dương vì vì mình tròn này cứ vì mình phép trade phải vì mùi out of land out of straightness imperfection trong cả thứ mà đa dương mình ai từ mà đa cao như này dương thường mà đa trống mà ta dương apply chỉ equivalent for từ lượng member đồng bình đã vì mình xuất ta thử ta apply member imperfection này lúc ra dưới sắc xa global stability index vô tắc chờ thằng mũ nông sân mà những đơn tháng cái này dương thử apply trong bì này cái này dương thử apply cho tôi mùi global imperfection hay bên này mình dương apply cho tôi cho mùi nâng local imperfection hay bên này cứ dương apply cho tôi và nó sống khán từ những sức xa cùng công thầm vụ viêm mệnh chụp này là dân thật sức xa tại lục khô element hay đăng vì ở đại trang này viết chi frame chi plan frame rồi mới có chi frame thầm vụ ban dựng đăng và xong bật to thầm vụ tiếp và anh ấy cứ global and local imperfection mà nó viết thật là khả năng geometric imperfection và nếu bây giờ dương apply lateral force và vì mình chỉ viên chỉ earthquake nếu bây nắng nằm bay sập cất nằm bay phơi tập chơi trên căn sập cất dương thời mình vật miền nó vào lateral force và lateral force hay chỉ mũi lateral force dương thời both time chỉ mũi nắng notional load và notional load cứ và dương both time chỉ mũi nắng notional load nơi ultimate nhưng mình còn nhớ both time tại mũi notional load nó không vậy dựa mình thấy cả thay mấy con về notional load đấy, hay notional load nó cứ apply xem là ta ultimate load combination đấy, or apply xem là sắc vị đấy, mà chúng ai apply nó ultimate là mấy design strength bán, chứng notional load vì do pi số chữ pi cho số chữ pi rồi này ultimate load combination là bao gravity load, hiện đang trả với gravity load từ đây tam từ đây phản đấy, vì mình đang class service, vì mình là đi load hay đang lại load bao kia chúng ta sẽ xóa vì nó hay rồi tạm chọn thì apply tạm chọn và nếu như mình ấy nhận đạn động nó hay chạy tông chỉ mua những ca thưa ta mê tốt nó dùng thời complete chạy tông với reduce thickness mà thickness vì mình là actual thickness hay chỉ mua những flexural thickness thì tôi tới dùng reduce flexural thickness ở ý nhắn reduce vì chỉ correct sân đó nên không lẽ khả năng design map strength, map row side date, you need to choose a editor, hay map, you need to choose how to map verify service, you add
modify វាក្នុងលក្ខណៈដើមវិញបានសម្រាប់រោវាត្រេតឬក៏ត្រីរបស់គេតមូបាទតែក្នុងការកណនីហោសៃដែកយើងត្រូវ modify featureStickness for via ដើម្បីអីរិសាវាកាន់តែក្រឹតពូចស្ដែង structure យើងវាធ្វើការក្នុងលក្ខណៈហ្នឹងដូចជាធ្នឹមដូចអីហ្នឹងឬមួយទៀតគេហៅថា crack section បាទអានេះសម្រាប់ពួក AISC ខ្ញុំអាចសរសេរពេលខ្លះវាមិនត្រឹមត្រូវអ្នកគ្រាអាចជួយផ្ទៀងបានបាទនេះគឺ load combinationសម្រាប់ include p data factor មកណាយើងក្នុង attack យើងប្រើ option ហ្នឹងបាទយើងអាចប្រើ 1.ptl បូកជាមួយ 0.5ll សម្រាប់ load p data fact បាទនេះខ្ញុំយកចេញពី software ទឹកថា structural designer នៅក្នុង software ហ្នឹងគឺវាគិតស្រាច់ហើយ the ehs direction មួយ direction 2គឺជា direction តាម x តាម y correctហើយ combination វាសម្រាប់ lateral គឺវា include ពួកនឹងចូលនោះគឺវា automatic include notional load ចូលនឹងគឺជា option មួយល្អដែរបាទហើយនៅក្នុង term ចុងក្រោយនេះគឺយើងឃើញជា notional load ប៉ុន្តែ combination នេះសម្រាប់តែជារូប code ទេពួក AISC វាអាចប្រហែលគ្នា ACI code ក៏អាចប្រហែលគ្នាដែរគំតម្លៃ notional load វាអាចប្រែប្រួលតាមហ្នឹងវានៅចន្លោះពី 0.2 ទៅ 0.5% បាទជាមើលទៅនេះបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ lateral deformability យើងបែរទៅលើ code american code american នេះវាអាច apply សម្រាប់ steel structure ហើយនិង concrete structure នេះសម្រាប់ close ជា reference ហើយសម្រាប់ tris ដូចតែ tris វាតទៅមួយ stability coefficient គឺជាផលធៀប data other ឬ data one បាទអំឡាស់ទី the run the kernel second order analysis ធៀបជាមួយនឹង first order analysis អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបាន definition នេះយើង compare ចូលគ្នាមកបាទអញ្ចឹងយើងអាចប្រើនៅក្នុង method ផ្សេងផ្សេងគ្នាតែ method ដែលគេអាចយកមកប្រើបាននៃ software ហ្នឹងគឺប្រើ moment magnifier បាទគឺជាមីគុណតម្លើងមួយម៉ងអញ្ចឹងដូចជា data s មក1លើ1ដកគុយគុយគឺជា stability index អញ្ចឹងយើងមើលថាដោយសារតម្លៃនេះគឺកំណត់គឺជាផលធៀបរវាងតម្លៃពីរអញ្ចឹងបាទនេះគឺ stability coefficient បើយើងយកអង្គពីរហ្នឹងយកមកផ្ទឹមគ្នាយើងនឹងអាចកណនាបានដោយសារលក្ខខណ្ឌគុយគឺវាត្រូវតូចជាង 0.5បាទ 0.5 ដើម្បីឲ្យ structure យើងគឺប្រភេទ non square អញ្ចឹងយើងយកវាមក apply មកបាទយកមក apply មកយើងឃើញផលធៀបរវាងមុំ2ហ្នឹងអឺច្រឡំគឺផលធៀបរវាង deflection second order ហើយ third order ហ្នឹងគឺវានៅច្រឡំ 1.05 និង 1.4 អញ្ចឹងមានន័យថាមិនមានន័យថាបើសិនជាវានៅច្រឡំហ្នឹងបាទបើសិនជាវានៅចន្លោះហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមិនយើងបាច់គិតឥទ្ធិពលរបស់ p data effect ចូលទេបាទ p data effect វាមាន2វាមាន big p data ហើយនិង small p data សម្រាប់ពួក slender column យើងត្រូវតែគិតចូលឲ្យ slender effect យើងត្រូវតែគិតចូលឲ្យកណ្ដាល column យើងកណ្ដាលវែងទៅ slender នេះយើងគិតចូលបាទនឹងគឺភីតាទូចសម្រាប់ភីតាធំគឺវាអាស្រ័យទៅលើពួកនេះអាស្រ័យទៅលើពួក index ដែលយើងរកឃើញហ្នឹងហើយយើងធៀបគ្នាមកឬមួយក៏យើងអាចរកតាមវិធីសាស្ត្រស្រួលគឺយើងធៀប displacement មកបើ data 2ឬ data 1គឺយើងអាចរកបានកាលណាយើងប្រើ software គឺយើងអាចធ្វើ option នេះក៏បានដែរ software ខ្លះវាអាចបង្ហាញយើងតើតើមួយ Q នេះចំណាយ Q នេះប្រមាណនៅក្នុងទឹកថា structural designer ក៏មានបញ្ហាដែរតែមួយទៀតយើងអាចរកវាដោយប្រើវិធីសាស្ត្ររកដៃបាទអញ្ចឹងយើងមើលទៅថាបើសិនជាករណី tris នេះបាទគឺជាផលធៀបនេះ tris stability coefficient data the data one ហ្នឹងគឺតូចជាង1.05 អញ្ចឹងគឺ non square ច្រឡំគឺវានៅចន្លោះ1.05ទៅ1.4
và chứng được không rành nắng cứ viết chịu phiền nắng sway và nắng sway chưa mơ mơ nê ô sorry sorry sa mấy anh ấy ở trở thế và nê lạc khăn nếp dây nê kê chê lạc khăn để ta đơ lê để ta vốn thư tôi chưa mùi chứ sổ phạm mà phải bằng mùi nhắn cứ cho lạc khăn nắng cứ chịu phiền nắng sway và nắng sway frame và nắng sway column và cái này tất lại những thông trên nó cứ những design với chiếc sway column và cứ chèn này với nhá và chương vừa tới tầm bay thưa ta phụ này những complete cho tôi một modification vector để click session những thời include chỗ và tập phép code với